guys, di video kali ini aku bakal kasih tahu my album squishy collection, dan aku ini nggak bermaksud pamer, tapi aku cuma ngasih tahu karena kadang kalau misalkan kadang-kadang ini belum ada yang nanya sih, cuman biasanya aku itu pernah lihat itu kadang yang komen tuh kadang ini punya kamu atau bukan, pop gitu, pokoknya nanya gitu. Jadi kalau kalian mau tahu ya just keep watching. So daripada lama-lama, let's just get started. Guys, aku bakal kasih taunya dari paling terkecil sampai dari paling terbesar. Ibloom OSC donat. Ini unisik KB. Sorry blur. Nah, ini packagingnya. So, ada Ibloom pom-pom hamster. Ini yang pinknya. Di bawah ada lightning Ibloomnya. Next, ya maksudnya ini packagingnya. So, ya. Next, ada pom-pom hamster lagi. Ini yang coklatnya, ini wangi karamel. Packagingnya, yang tadi aku kasih tahu. Dan ini packagingnya aku pakai yang tadi ya. Next, Ibloom Peach New Repro. Super duper slow banget. Belakangnya, ini tulisan Ibloomnya. So, ya. Next, Ibloom I Love Orange. So, next, Ibloom Hoka Ban. Masanin Ibloom itu di sekitar di pinggir-pinggir gitu. I think ini dekat bocin gitu. Oh enggak. Ya pokoknya maksudnya dekat pinggir-pinggir situ. Ini packagingnya. Ini nggak sekeramput apa, kan dari sananya udah pecah. Terbaliknya juga. So, next, Ibloom Gold Bar. Ini udah crack semuanya. Dan ya, jadi aku merawat squishy ini dan aku jadi squish satu kali aja. Dan ini packagingnya. So, next, Ibloom Millie the Whale. Kenapa aku pilih ini lebih besar dibanding Gold Bar? Karena kepalanya so, ya. Ini yang relax ya guys. Next, Ibloom Millie the Whale lagi. Ini yang original Millie. Aku nggak mau keluarin. So, next, Billy the Whale. Aku juga nggak mau ngeluarin yang ini. Itu packagingnya. So, ya. Next, Ibloom English Bread. Dan ini yang butternya. Ini last squishy Ibloom collection ya guys. So, jadi itu dulu videonya. Thank you guys for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa juga komen. Jangan lupa juga share. Video apa yang harus buat. Thank you guys for watching. I hope you enjoy.